Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 18 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé kissú ICC r manúic Bangladec foóñiccé, riport olla mozbutilla buli. Ar Bormar mazé 2008 or kanun bodola loiyóre hótara muúr soler. Untí faníye maredde zor beci óiyore yakkán beci hótara soler. Intí basare goittó node buli hoiyóre Amerikar hókumotor, Amerikar hodún ziín niki basarellai bosóra bosóri, din di bosór hone hoçé tóke gorí fare de yíanoré fikira goredde, yíanollai hótara uggúa muúr soler. Aiyédde boithókor mazé, aiyédde baror mazé bonduk, noiya bonduk nelaibóu de, noiya bonduk besa kina goríbou de. Israilor boithók, Israilor bondukor marketor mazé Bormare uiththó nodibóu hoiyé. Tóile yar bade zaiyóre aró héndilla seiwang zawala bout kessú roiyé, zeddúr foijjonto buzái fari. Fuizibong ubidire zasé bodolibálla, 2008 or kanun bodolibálla, songo mongo goredde Ong San Suu Kyi basibálla rasta yían dóriyoré boi táikke. Hétolla íbaye kessú nogorér Rohingyar babote. Íbaye kessú nogorér. Militeri 25% asé de parliamentor bútore elekcon sára, honókkan kessú sára, 25% militeri de héçe gúli roiyé, yíanolla kessú gorí nofarir. Añí militerir tole hókumot gorídde, añár nizor honó pawar nái. Én hoiyóre ekkán rasta neelibóu de, rasta yíanoré de asé bol di estemal gorí faribálla buliyóre Ong San Suu Kyiye rasta yían dóriyoré boi táikke de ekkán cis asé. Zibá 2008 or kanun zibá uggúa banaiyóre, Naing Daw Thaing ore de asé sorkar banaiyóre tuli diyé. Tóile ibár mazé korib 100 de asé 14 wan, 114 wan kanun bodola forer. Kanun híba. Kanun bodola mazé Rohingyalla kissú faida. Kanun bodola ó changing gorár mazé iín zettót gorér, tóile 1982 or kanun uggúa asé de, híbayó bodola ó gorí faribálla buliyóre Rohingyalla ekkán rasta ó, lekin cis íba búthor duara gorí fare de. 1982 or kanun eén dicár gorí baindé de, ze dicár gorí baindé de éçe honó kiyé nationality nofaibóu, citizenship nofaibóu, báca uggúa mani falluwa óiyoré tái faribóu de Bormár mazé. Tóile ítara zettór mazé eçé kanun te korib bout bodoillé. E dui sair fañs bosóror bútore ínor mazé bout bodoillé, aró bodolibóu. Korib 114 wá kanun aró óuma bodola foribóu en hoóra. Ong San Suu Kyi cis yíanoré dóriyoré boóri, mane ki añí militerir tole hókumot gorídde, militeri añár uottí hókumot gorér. Hétolla añí decór bútore goríbolla ki nofair, kessú nofair. Yián híbaye decóitta ókkolore de, bidecóitta ókkol zedún asé, decóitta bidecóitta bekkúnore yían hoóa cúru goijjé kiyólla, muúmikká zaiyóre híbattí búthor thaim aiyé dé cis yíanolla buliyóre. Aziya hoiyé dé éçe cis yíanor mazé soó, 2008 or kanun 436 zibáre pronsong goittó hoór, bodoilto hoór, híba óiye dé militerir tole kanun, militeriye dase híba pawar íba dóriyoré boi táikke dé hétolla buliyóre. Edduror mazé kessú sára kanun híba bodolibálla buliyóre. Tin adá adá. Kanun híba bodolibálla buliyóre 67% bút loiyóre. Ho parsent? 60, cótkara 67% bút loiyóre kanun íba bodolibóu en hoór. Lekin éçe kanunor mazé baindá asé dé cótkara 76% faa foribóu. Tói de asé 76 uddá no, 75% faa foribóu. Militeri bad. Militerir iye zodi 25% diléyo, 25 percent íba bút uldha zaibou dé, lekin fac ói nofaribóu kanun. Tará yó oinnai goríyoré baindé fán gorí noó bañdé. 76 percent óile militarittú 1 percent cótkara ezzon góler aibá. Militarir torfótti. Ene, toi cótkara militarir torfótti 1 percent nogóle fán, hóde tuáñráre cótkara tuáñra ho percent, 75 percent. Kanun uggúa bodolibá de 100 percent ówa foribóu. Cótkara 75 percent bicí kothók goríyoré kanun ibáre loi raikké. Hóde cótkara 75 percent manúic ene asé dé, 25 percent military, 75 percent MP ókkol. Military iín election sára, iín election gorí aiccé dé. Tóile 25 percent híba sára 75 percent bút faile aiyí bodoliyoré tuáñra militaryre aiyí kanunoré tuáñra bodoli felai faribá. Tóile yían úbede mozin goijjé sorkari, ítarar uoitta, ítarar kanun mozin goijjé, military tái fare fán. Lekin héçe ekzon uddá zodi bút tera mera goré tóile noó, ítara bút goijjé dé, éçe bút faiyé dé hozon kanun bodolibólla militaryre nelai noó daijjó. Nelai dibou, muúmikká bába sinta goré diri, ikká eddur foóñsibar agottí aró pouma ókkol asé dé inoré bodola gorá foribó. Aró lombor ókkol asé dé inoré bodola gorá foribó. Étalla cótkara 67 percent faiyé. Híin loiyoré ítara kucíc gorédde ki bodolibar kanun asé. Cótkara 67 percent óile duniya agura bodoli fare. Lekin military ede decór mazé kanun bañdí raikké, 2008-or kanun zibá baindé, híbar mazé cótkara 75 percent tottí faa foribó. Tóiyoré tui kanun bodoli faribi dé cis yían hoiyé. Lekin ítara hoódde ki añára 67 percent faiyí dé. Añárattú 55 percent faile, 60 percent faile uddá ói zargói, 50 percent ottú bec faile añárattú ham ói zargói, kiyá akser manúic héçe. Tóile ehón zodi 67 percent óile añárálla beci, lekin aró 3 percent manúic bút faibar dorhar. Tóile bút aró 3 percent nofaile Pridong Suluiddo decóttar parliament ziyán asé, yíanot mazé hoódde 114 wán aiccá bodola forer, NLD party ókkole, NLD party ye decót mazé faida aní faitté houwán bodola foredde, 114 wá kanunir lombor, úbedir lombor bodola forer. 114 wán kanunir lombor bodola forer NLD, Amyotha Democracy Upkhoecho party ttí. Toi military re, éçe bútore military r tinnán aiccá goli roiyé. E tinnán aiccá zodi bodolot dóile, military r e tinnán aiccá zodi bodolot dóile, pouma 20 loiyoré kakui. Pronsong goille military ttí de asé, yíanoré zodi bodolile military ttí 138 lombor, 139 lombor, 138 lombor bodolibólla sar, military r kanun, military parliament ottú 25 percent neli zaibo gulla zago forofán. Ítara hoi aiyédde hé antase hoóidde hotá. Góttu aníyoré no, éçe bútore yó bout bodolaú táit fare. Éçe bútore yó bout ulfatari táit fare. Hotá hoó. Tóile 138 lombor kanunor bodole dóile military hoóde íba kanunor tole góler aidiyá. Party ola ókkolor tole góler aidé. 138 lombor zodi kanun bodoli faille, military zibá asé, híba kanunor tole góler aidé, mani, party ola ókkolor tole góler aidé. Híba tákile military hoóde íba party ola ókkolor uore. Party ola ókkole hotá hoi no fare military r uottí. 138 lombor táile. Tóile military hoódde añára 139 lombor kanun kiyólla dóri raikkí. 139 lombor kanun zibá dóijja asé, íba óilde ki, bidecótti tuáñrare zodi honókkan zodi noiya sorkar baindó, noiya kessú goijjó, noiya sorkar óiye tuáñrattí, aijjó noiya sorkar boinné dé decór mazé NLD party. Tóile honókkan bidecótti zodi héndilla power estemal goródde óile tuáñralla bóliyoré 139 lombor loiyoré añára de asé hítararé cáçaiyum dé. 139 lombor kanun zibá bañdí raikkí, añára hítararé cáçaiyum dé. Hon taráre bidecótti honókkan héndilla zodi kanun ekkán zodi bañdá, bidecór honókkan zodi baáttu, añár decór party olar uore baáttu zodi ekkán pressure goré, bol ekkán zodi, athá dama ekkán zodi kessú zodi pressure goródde óile 139 lombor loiyoré añára 138 lombor loiyoré de asé partyr bútore tákiyum, parliamentor bútore tákiyum, party olar uore. 138 lombor loi parliamentor bútore tákiyum, party olar uottí. Hókumot goré yar uottí. Toi 139 lombor loiyóre zodi se añára duniyaire kakuwe goríyum de, duniyaittú zodi honókkan héndilla fri goríyore, bol diyore zodi theliyore gole raide óile añárar decór uore, tuáñrar party ola ókkolor uore añára 139 lombor loiyore theli doijjum de. Mara foille marilam, dóra foille dórilam, héçe bútore aró hé 139 lomboror bútore tará tará ki aró bout ókkol asé. Tará tará ki aró bout ókkol asé. Toi añára íba loi dóijjum de, NLD party olattú baiddogoto 38 lombor bodoli féla forer. Kiyólla military re tarár átor nise gorá forer. Yián duniya olaré daháiye de. Military re zodi tarár átor 138 lombor bodoli faille, military re zodi tarár átor tole gorí fare, toi ore ítara ekkán mone hoó de héndilla kanun bañdí faribó. Ítara ekkán decór mazé mone hoó de héndilla ekkán sistemor uore zai faribó en hoó de. Lekin héto dinor mazé óite fare, ítarar party manúic zettót beci de hísafe, ítara ebbe ek kuippa gorí felaibó, kut gorí felaibó, ebbe udda no dibó kissú. Dehó de no ni aró dake bazare dec ókkolor mazé. Military zodi baáir ói giyé de óile, ítara héto dinor mazé ek kuippa goríyore, ekkuare kut gorí felaibó. Kiyá, ze beçi ya kissú no der, ya dibo de ki biccác. Ze beçire de asé duniyair beçi ókkol loi zaiyóre, Ruáingga hodin Bormar mazé accíl né, hode añár bafor háta algai saá foribó en hoiyé de. Añár bafor buk algai saá foribó en hoiyé de beçi íbaye. Toi íbaye híya kissú no goré, ya goríbo né? Abbar zodi kuttái muttái ore duniya olaye military nelai dilo, decóttai military nelai dilo, military re de asé kanunor tole gorí felailo, hé sular mazé military estemal gorí ore maincóre cáçaibo no hono. Yó ekkán dhor asé maincóttu yó. Toi baki hítara híinore zodi bodoli faronor surotot mazé tará decóttare honó ekkán faida foóñsai faredde, en hoiyóre kissú sual ókkol tuli ainné, lekin tarár yó maincé biccác no goré. Ar duniya olaye théka yián dibo de, duniya olaye agottú lota zane. Yián no dite lota Australia mazé Aung San Suu Kyi moddima gorí roiyé. Tóile aró héndilla goríbar zaga bor zaga beci asé. Aung San Suu Kyi buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.